Chwng teisa kuthumlai ekta holo, ang khe salainai, hoito ani bul wngkha na. Tei doba. Kintu kun dino norokno ang chagra tiya do. Mane norokno aswk ta wngdi. Official bai tabuk. Hingke official no lasong tongmani, ang to bujiya ble. Hingke teisa tamo, bumung wnglai kha bo, omo wnglai kha bo, ati tang di. Hingke norokno ang je poriskar bi songnai. Sir le chwng bono kolok laima khnawi de sakha. Baba. Chwng bono kolok laima sakha. Abo ang sai simiya. Simiya. Chuk de. Hingke tabuk. 25 tarik bisingo nainai sao chwngno, tamo khainai bagwi. Chwng aswk lainai, holo. Sir, nwng to voice message ta khaikha. Tamo kok khna bole chwngno abo hai kok. Abono, khna gari. Mane chwngno chini je didimoni, record khaimani, abo to chini hamya ya. Chwng maya, bin. Abono thajik ang MIS bo yachakya. 5 mas ni bill bo maya chwng. Tangno, hangrai ni joto no janjam no bo, ang lepsa to sana nango sa. Kintu tabuk khai norokno ang joli joli kha. Kintu norokni dus kwrwi thajik sidi bwsaka, norokni dus kwrwi chini official bo kisa durbol wngkha kha. Thajik bo niji bo gosi kha. Hingke bo borok accident wngjak bo. Hai miya tong. Chwng 5-6 mas ni bill maya sir chwng. Miya. Chwng norokni aro ang kuno visit tijit bo khaiya, norok kuno khaiya. Sogo bo riya. Riya, chwng norok tongna bile. Hoito norok ka buji da buji khna, ang kisa jolio kok saka. Abo sai sa. Chwngno bana kile joli kha. Ang khai sibo kok salai kha. Bo koidin bisingo, koidin bisingo. Da, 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 mani kha, mani kha. Mani kha, norok bo dukhu ta nangni, mani kha. O ghotona khaima pore, tini o ghotona wngma pore, jodi worker helper ni mungsa kunu wngkha khe apni dayi ma. Karon apnire mwtwi khai khe hoito yang kunu mungsa khailai mano. Bisingtwi phano apni kunu mungsa khai mano, rang ni hamsin chute. Abo apni ma gosini jodi kunu mungsa. Abo khibi norok bo aswknai ang. O sidi bo kok salai kha, khibi aswknai. Tini kheno bising norokno sa joto tongmani chwng aswklainai. Tai sagala kable sar nga bab na. Saya, saya, ko nang sagala. Sakala bile. Norokno ang sini ka do. Sini ka. Abono kaisa tong sini ko salaina thik ase. Apni no ma ris ma gosinai kunu worker helper ni mungsa wngkha kha. Kunu wngya, kunu wngya. Karon kunu wngya. Kintu apni tak kok sawani ulo kok sawani. Karon boyes ni sini kok apni sini sini sai tong. Sa to tini to khai khna kwrwi ni sao. Chwng kiriya do ba. Sai ya kha. Nong kok yang tongo. Keno abo buji ya. Abo. Moni twi bo ang khai kok salai kha je. Tamo lai phu. Ha? Chwng sidi bai already kok salai kha, khana bono chwng o blogo twiya. Norokni sector twiya. O je aro bot nang manda. Aro salai kha. Kunu ya, norok na. Norok kam kha na ba. Kam kha di. Karon jodi kunu kichu wngkha khe media sakki tongo. Helper worker ni uporo. Helper worker ni uporo. Mungsa wngkha khe apni upore. Abo ka. Borok kam khaimale no. kaisa norokno sakha bwle, official ekdom yang tongdo. Ang no tongo, sidi no tongo. Hingke abo nong bisingo je tabuk official jeta ICDS o, norokno kaham khe beton ya, tamo yang tongmani. Abo ang tamo se saimano ko sidi bwsa, chini bisingo gol tong channel. Mother khe norok mother ting thaka. Apnale bo kokno khwnawi joliwi abo bo number rok riwi kok sa. Abo jar 25 tarik ang sanai. Jotono office ni gana o nang romnai. Chwng 5 mas joriya. Tini kisa khwnai thana muchungmani. 5 mas joriya chwng. Apni bai apni side ni poriskar khai. Kuno ta wana di, kuno. Chwng busi bono mai choli tong. Hingke ani kaisa request chini ICDS project to. Tei bwtwi kok sasinai nongno. Iye sa kuno saya. 25 tarik tongare. ICDS project o ani ekta request. Norok jemon ang jemon bul kosi tei norok puja mari thani, abo ekta chini official o. To aro clean sheet ar omo omo ta rilai di. Ang age o sai da nongno. Mo kaisa WhatsApp group, atike ta ri di. Sa saka, sa saya. Sabo kha tam diba. O sang riya age rilai kha. Abo hoito ka. Ke nong kaham ba bisa ang sa le. Ke talang bul bos ke le. Joto kok salai lab. Kaham khe sao do. Borok rikhai uttor sankhai, tini bising kagoj mari nai khai chwng kosto khe mari. Worker helper tam kam no khai to chwng cham ko khai to. Iya diba? Apne bo joto kok hoito apne no saya, office department tamo to apne saya. Saimiya, saimiya. Ka apne worker rok songno achugwi o kokno sana nangmani. Tabo salai nai. Discussion khaiwi se WhatsApp o voice message pathana nangmani. Abo sakam le. Chwng khibi aswk ang. Hingke tamo salai khe to borok banglai to, salai khe no kwchang kwchang khalai tamo. Hoito no bo kisa joli lai khna, oro bo tension wng lai kha, ano bo joli lai kha. Sabo tini to khna khna. Ekdom tension ta tini no bang. Nong bang ang tongo. Ha? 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 Joto hambai. Sir, chini center o visit khaikhe kuno osubida khe sir no call ma khaiya bo chwng khe saniya. Abo sir bai chwng mano ma khable. Sir, amni no phone sao. Chini worker, officer bai, ekjon supervisor bai, ha, yago bujakmani, tang kanuni kuno kha. Chini bwsai bwsa se, chini buya kho. Ha, sai bete. Chini bwsai bwsa se tang. Ekjon worker bujakhai, joto worker bujago. Abo khe ta buchidi. Bini, chini kaki bujakmani khe ang bektigoto bhabe nainai. Sir, ape action nahanani nahanai chwng aphai. Sir, amni sono chwng. Khwnalai, Mobile o tamo rikha chini birudde, a kokno chwng nwngno sai khwna. Abo birudde ya do, khwnadi. Kaisa ICDS project WhatsApp group tongo na. Abo chini jeta block o jeta norok worker tongmani, helper tongmani, jeta development ni wngo WhatsApp group. Hingke aro jeta ta ridi, karon bo sao under o. Ekta Tulasibari block ni under o mo project. Na onek somoi ang nai tongo do. Hingke nai ba ekta WhatsApp group. Mane chini chaya tongkha kaisa no srai srai meeting o nugwi sadi. Mane mo ta ekta personal WhatsApp group na. Personal nongno ang saka. Abo twi to ang chaya, mane abo twi to ya. Nong mane o number se last ni chaita da tinta songkha romwi o je wngko sanai bwrwi ni number no. Bo bo saya kok saya ta. Ang khai ani wngko. Abo ya, abo ya, bujiya kuno do. Kaisa aro, kaisa ta muni lai do ya da. Abo kuno muni ma kwrwi aro. Ora ang o WhatsApp group ta ridi, o aro muni jak kwrwi. Khwnari mano abo recording ko jokhon. Bo sama kok khai sana di sa. Yang ang tulo tei sabo? Oh, nung sa. Hingke mo to WhatsApp o personal kok salai sukduk ko. Hingke mo twi le tamo. Beton nango ba nango sa. Mo to, mo to, wngko, mo to sung saka sok able chini CDPO sir bai chini supervisor no. Chini tor mung ko ble chwng je khaimani onek yam phano wngthung, bata phano wngthung, chwng to mana nang le. Nga chwng abo maya khe chwng bahai choli na chini fitting bill bwswk mas wng tongkha chwng. Chwng maya, chwng fitting bill maya. Chini songsaro chini kunu bill bo maya. Apni chwng vice go, mane block chairman, thik ase, apni sonman di chwng sao. Apni ko department sudu worker rok tam khai abo nai tongo. Department tam khai tong abo no jasai da khai nai kha. Department bill riya somoi mote chwng 2017 ni December no hoite chwng beton maya kom wng tongo 539 taka. Helper 339 taka. Abo apni saida man. Apni saida man. SMS ni kok saka de. Bini kok ta sare, bini voice record khe message sana nai. Abono kari di. Emon je sir nwng bebohar khaya, nini voice record khe Nong kasar balai sao. Aro kaham kok kiri bile sir. Abo suk duk ya bwla sir. Apni to chwngno advertising meeting sa khe. Acha, tongre, nilangre, khe bai khnanai ba? Bai kotor song, kisa khnadi. Karon hai case case wng lai khe khai, chwng tei khai malai. Nini tamo sana muchung, ano ma sanai. Ang tamo sanani, abo norok ma khnanai. Hai diba? Ahaino chiri khok tong lai kha hwnkhe, tai chwng khnai malai liya. Nwng bo tamo sa khnai malai liya, ang bo tamo sa nwng tai khnalai liya. Chwng kok salaina hwnkhe, kisa khnalai nang na. Hwnkhe bahai kok salainai. Aini khoroknwi khoroktham achugwi kok salai khe wdang no? Na oro salainai? Oro, oro, oro ma sanai. Acha, sabo kok sanai? Kok sanai ma sanai. Sabo kok sanai? Norok dojona chiri kha khe tei khlai maliya. Chwng ekjon worker ati khaijak, chwng joto worker khaijak sir. Chini sormano chwng pai maya. Chini sormano chwng pai maya sir abo. Chwng MDC office.